aphangezama kimbote kienu unu diamungina dia dikulukamba bo Kagame katwa mona bo yani nkwangangu esingola azowa etu mazowa tulinanga ekumayandi kuna tiani keninangi machine ziko esi batakenanga wavatanga awa kumpangilange salu kuna Rwanda etu azombo bo esingola tulinanga mazowa machinezi atwa kututuma idina bo yeka imbani ke mbutu mbuta mutu ya imvutu wako nge Kagame zowa de mutu uvatanda ukonde nsuni munitu ulinanga bisi twa mona wetu katunangangu kwetu yeka ikamba di mosi fumu yezu musiki bokolo kuna misao kibokolo kabakile ngangu yandi wange mukana fingi winange bo musingola ke nangangu ko nge muivingu wako utakuna gia kuna kitsasa atakufuile kiadi ngeye kuna tobakile nzibu twatungile pata diako twasopela keto tokana butili wankaka zowa de mutu wange mukana fingi winange bo azombo ke nangangu bo ngola ke nangangu ko uvatanda ulinange malu matanda modi mbamba kanda ukonde ntoto ukonde kanda zowa de mutu uvatanda ni mutu modi tsumi kifwetete ukonde bisi munutu ukonde nsuni munitu bisi to kifwetete kama kitani nkanda ko eto musingola nakafuema nakasetambi kuna Rwanda enge Kagame kanda dia kulikote mulu enge Kagame so kote mulu ni swame modi tutu ngeye zowa kuna tutu kuna wulu tukubagile ngeye zowa de mutu avofana ni polo au kulukanda modi atwa tukavumuki mosi kinga nze makanda mankaka inange ko Rwanda zowa de mutu modi mbalaka diako vatanda modi tsizi wena finger musingola bo katunangangu ko etu bo machine zito kututume etu uwabakila kuna kibokulu kwa watsangu ko watuka kuna misa wankuwa ngangu kuna kibokolo kamukala zo wako kamutuka pe mazo wako kuna kibokolo musi kibokolo musi demba musi maza kongo haokulu esingola wange ovotanda ulinanga bo bisi okonde nsuni munitu mukwenda kutufinga ulinanga bo katunangangu ketu machinezi yetu watu nkaka bonge machinezi inakubangile nzila avoka bangile nzila kaina atuko kaina ngangu ko nge kaka ulinanga onda modi nti mfuma nti mfuma kutu onene zoba de mutu mufwenzala muivi voko kitsasa ko esikitsasa to atokulufuile kiaje tokutu vingila setwiza naluvo avo eto tubakire nzila vo mukwiza tunangiruwana vo kuna Uganda kota lukote mulu yeno luvidi kota luvidi swama modi matutu enge kulu tukubakile nge ubuise mbundu lumu tu shetambi ku Rwanda ichangu ikumbulu sala diao fadiangi ngwako mbwangu wako sowa de mutu ovatande ni mutu bisi okonde nsuni munitu avafana ne polo kanda diao kulu okonde ntoto okonde kanda toke na kote makanda mangani toke na kuna kitsasa awa tokulufuile kiadi tukutu esingola kalwa tsangu mwana kashituko tangu tukwiza ku Rwanda selo watsangu mwana kashitu enge mumoko tukunati nenge modi tutu seto timu na kuulu nge fadiangi ngwako zowa de mutu ukonde nitu visi kifwetete zowa yeka ikamba ko ekifwetete kambise tani nkanda ko eto katukulanda ko ngemutu kifwetete kwako ni nanga kuma yetu natufueme yetu
na tu setambi ku Rwanda kiadi enza se sale kumbu mbwangu wako ovwa tanda embati kutu nakavwa tembati modi mutu twalute vumo zode mutu avofana ne polo malu nze mbamba malu manda modi ekai zode mutu yai mvutu wako kuna kibokolo kamukalazo wako kamtuka pe mazo wako voku kuzeyo changu ko oyuvula se akambe bo misao kibokolo fadiangi wako otomasala ciao.